Na tũyambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwathingĩlĩĩla kana we na atongoi ala angĩ ngalĩkonĩ ya ũlei meendeea kũtetea ene nthĩ kumana na kĩla ũkũweta ta maũndũ mathũku ala matwaĩĩw'e nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma Mzee Eliud Marende, ĩthe wa ũla waĩ spika wa mbunge nene Kenneth Marende kĩsionĩ kya Luanda, kauntinĩ ya Vihiga, Kalonzo nĩwaĩkĩĩthisya kana oyu Raila Odinga nĩwe mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. O tondũ Charity Chambo kũlivoti nĩ kana Kalonzo ĩngĩ nĩwaumanĩa syĩko sya ene nthĩ kũtekwa nyara na kũawa. Hata wao ni aina ya Zakayo pia. Kwa ĩvinda ĩngĩ, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwathingĩlĩĩla kana e mwamba na ndongoi ila ingĩ ngalĩkonĩ ya ũlei mayĩsa kwĩkonia na silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto ta ũndũ amwe ma atongoi kuma ũlei malikile silikalĩnĩ, ĩndĩ maendeea kũtetea ene nthĩ kumana na kĩla ũkũweta ta maũndũ mathũku ma silikalĩ ĩno. Ndio sema sisi wapinzani, wakati mmoja, kumbukeni, tulikuwa One Kenya Alliance. Ilikuwa ni mimi, Kalonzo Musyoka, na Wiper. Ilikuwa ni ndugu yangu Moses Masika Wetangula, rafiki yangu kabisa wa Ford Kenya. Alafu alikuwa Mudavadi, Musalia Mudavadi, tulikuwa mwita ma DVD wa ANC. Wao wakasalimu amri, wakaenda kwa Ruto, nikabaki peke yangu. As we speak here, tuko na Azimio la Umoja One Kenya. Chairman ni Uhuru Kenyatta. Party leader ni Raila Amolo Odinga. Hivi tunavyozungumza, mimi hata sina cheo kwa Azimio la Umoja, lakini nimeshikilia wenzangu, angalau tudhibiti nchi, nchi isiende mbaya. Kwa hivyo mimi sitaenda njia ya rafiki zangu hao. Hata kama tutabaki wachache namna gani, hao ndio tutakomboa Kenya hii nao. O na ũu wĩ o vo, Kalonzo nĩwakũlya atongoi ma ODM ala me nthĩnĩ wa silikalĩ ya ũũmwe, broad based, moona maũndũ mekala naĩ, no masyoke ngalĩkonĩ ya ũlei makakwatana namo no kenda mamwĩnũkye Mũsumbĩ Doctor William Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Naelewa hata shida ya baba mwenyewe aliyokuwa nayo, naelewa. Kwa hivyo, ukiona kule ni kubaya Oparanya, uone vile watu wa Vihiga, Kakamega, Ingo yote wanaona hawataki ufisadi Kenya hii, wanataka uongozi bora, hawataki serikali ya kujipiga kifua. Ukiona ni kubaya, usikubali, usingojee kiumane. Tuungane, tuwapeleke nyumbani, si namna hiyo? Lakini kwa sasa afanye hiyo kazi bora, hatuna ubaya, lakini sisi tumezoea kukaa ngumu kwa sababu ya wananchi hawa. Kavindanĩ o kau, Kalonzo nĩwakũlya Akenya onthe makwatane kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana nĩmatangĩĩa nthĩ ya Kenya. Vaa ĩngĩ ayumbũla kana wa kwambĩlĩlya ũkĩte we na mũnyanyae wa DAP Kenya, Eugene Wamalwa, makathi kotinĩ kũleana na kambuni wa Adani kũnewa ũthũkũmi wa kĩwanza kya ndeke kya JKIA. Na wasihi tushikamane na tusiwe tunasema tu juu ya kikundi hiki ama kikundi kile. Let us now, the church has also learned this lesson, that we, the remnants of the church, can stand for what is truthful and what is just for the sake of this nation. Kwa hivyo nawasihi kila mmoja wetu, niseme Jumatatu, mimi na Eugene tunaenda kwa mahakama kupinga Adani. Adani tunampinga. You may not know this. Kama wakili, I have the right to make appearance, and this time I chose a senior counsel to lead the team ya kukataa na uwanja wetu wa ndege usiende na huyo mtu anaitwa Adani. Because hiyo ni respect ya Wakenya. Wafanyikazi wote wa Kenya wanaofanya Kenya Airports Authority na kwingineko wako katika hatari ya kutojua watafanya nini. Kalonzo ĩngĩ nũũmanĩa syĩko sya ene nthĩ kũtekwa nyara na kũawa, aiweta kana amũika mbee wa 72 ma Gen Z nĩmathiwe na moawa nĩ maovisa ma volisi ĩvindanĩ ya maandamano. Vijana zaidi ya 72 wamelala, walipigwa risasi na polisi wakafa. Risasi ni ya serikali. Ambao wanafyatua risasi hawa ni wale ambao wameajiriwa na mali ya Kenya. In fact, ambao wanatoza ushuru ndio wananunua hizo bunduki na hizo risasi na kuwalipa mshahara askari wetu. Lakini tangu vijana waangushwe Kenya nzima, na wale wengine wakashikwa kinyume na sheria, wanawekwa kwa boots ya magari. Hapa tunavyozungumza, wengine bado hawajajulikana mahali walipo. Nimesoma taarifa ya Inspector General wa Police akisema pengine wengine wao wanahofia kushikwa. Jameni, mnataka tuamini, Bwana Kanja, kwamba ati watu bado wanajificha na wanajua haki yao ya kikatiba? Mũnini ũũ wa mũsumbĩ wa tene aneenea kyathĩnĩ kya mathiko ma Mzee Eliud Marende, ĩthe wa ũla waĩ spika wa mbunge nene Kenneth Marende, kĩsionĩ kya Luanda, kauntinĩ ya Vihiga. Sometimes Ken, and I'm happy that none of us became speaker, alinisema, "Umeniharibia." Okay, I have to say today. Ilikuwa ni ile tu tuone how do we manage this loss. Wizi huu wa Chebukati, how do we manage it? I'm quite sure if I had continued all the way to kupeana makaratasi kwa speaker ya Senate, ningeshindwa. Wewe unaona vile ilienda. Vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Charity Chambo.